Croeso i'r Awr Retro. Heddiw byddwn ni'n cario ymlaen gyda Crash Bandicoot 2. Gweld os ni'n gallu gwneud cwpl o lefelau gwahanol o fewn yr awr. Right, dwi wedi gwneud il. Ddim mynd ffordd na. Snowbills. Ie, gobeithio chi'n cael diwrnod dda. Os chi ar eich brec cinio, bod chi'n gallu cael bach o hwyl gyda Crash a bach o chill nawr. Wel, dibynnu ar sut mae'r game yn mynd. Just ni gwirio rhywbeth yn gyflym. O ie, llongyfarchiadau hefyd i Dylan o Ynys Môn, naeth ennill y tournament FIFA neithiwr. Oedd e'n... Wel, naeth just i roi mewn cyd-destun. Naeth y person... Ddim Dylan, sori. Hyw, god. Dylan oedd yn y final, achos naeth Dylan curo Owain 16 dim. Curo Rhys 5-2 neu 5-2 fi'n credu. A naeth e mynd trwy'r final wedyn a ennill yn y final. Fi ddim yn siŵr beth oedd y sgôr, ond naeth Hyw curo wedyn Dylan, felly rhaid bod Hyw yn andros o chwaraewr. So, o'n i di roi ar Twitter, mae'r un i eSports Wales i cadw golwg ar, achos fi'n gwybod maen nhw yn neud chwaraeon cystadleuol, felly, yeah. Right, just... Iawn. Shwmai Josh? Sut ma popeth yn mynd? O'n i jyst yn dweud am yr chwaraeon a Hyw oedd wedi ennill. Wedi curo Dylan yn y final. So, i ni edrych allan am yn FIFA. Mae cysylltu gyda eSports Wales i gadael nhw gwybod, achos fi'n gwybod maen nhw'n gweithio'n galed i ddatblygu'r scene chwaraeon yng Nghymru, felly... Oh god, mae rhaid fi wneud y slide. Rhaid cofio nawr fi'n chwarae Crash Bandicoot 2 a nid 1, achos chi'n gallu sleidio. A mae rhaid wneud fel slide a neidio. Beth yw'r slide? O ie, dyna ni. Damn. Okay.
Neud yr lefel. Falle fe. Falle lefel tebyg. Siwr nes iawn. Falle just level tebyg oedd e. Slide a neidio. Right. Cuddio. Na'n digon bell. Wwy. Shwmai Tom a Zaiden 88. O ie, oce. Nawn ni trio wneud hwn. Mae hwn yn mynd i bod yn ddiddorol achos fi rhaid i fi roi'r headphones ymlaen i hwn gweithio, fi'n credu. A os oes unrhyw fel problemau, neu tynnu chi mewn trwy... Wyt ti eisiau bod ar Skype neu ar chat Discord, Tom? Mae opsiwn yna. A Josh, os ti eisiau hefyd, mae croeso i ti wneud. Skype neu chat Discord? Ti'n meddwl? Gael fi gwybod. Chos mae'n dibynnu a sut dwi'n setio fe fan. Falle gwell ar y chat Discord achos ni ddim eisiau. Ok, just ro gwybod i fi pryd ti'n barod a na i trio sorto fe allan. Skype yn haws i Tom. Ok, na i trio Skype achos fi'n gwybod mae'r... Ok, 5 munud. Right, falle na i cael... falle na i cael... Josh mewn ar... Discord. Gael barn gwahanol. Ok, 1 munud. Aros yma then. Oh, actually, falle fi Skype yn eitha cool i gweld os ni'n gallu cael y doi ohonoch chi mewn ar Skype. Sa'n gwybod os y lle really i ffit â chi, ond nawn ni roi chi rhywle. Byddai'n funny. Ok. Right, os dwi'n galw ti nawr te, Josh, falle gall hwn bod yn messy iawn, ond dim ond. Mae gyd yn rhan o'r hwyl. Sorry, i rhain o'ch chi sy'n eisiau gweld gameplay o chwarae, mae yna bach o saib nawr, achos gadw fi gweld allow. Dyna ni. Ok. So Josh,
Ti'n barod gynta? Nawn ni ymuno, nawn ni cael... Os mae hwn yn mynd yn horrible nawr. Sorry. Helo. Ok, un munud. Fi ddim yn siŵr os mae wedi gweithio to. So, NDI. Credu... Fi'n yma. Eisiau ffeindio... Os ti'n troi'r volume lawr ar thing, so ni ddim yn cael y dau peth yr un pryd. Mi'n iawn. Ond fi'n cofio trio wneud hwn gyda ti o'r blaen gyda Skype, byddai'n chwarae fyny o dde. Ond ti'n cofio tro diwethaf? Fi ddim yn gwybod pam mae'n neud hwnna. Right. Falle bydd rhaid ni wneud Discord. Achos mae Owain di ffeindio ffordd o wneud hwn yn well. Trio fe fyna? Na. Mae ddim yn hoffi fe ar un fi am ryw reswm. Ond nawn ni edrych ar hwnna rhywbryd arall. Nawn ni gael chi mewn ar y chat yn lle. So, os dwi'n adio audio output. Display cap... Na, audio capture fe. Dyna yw e. Audio input capture. Dyna ni. Dyle hwn gweithio nawr. Speakers. Done. Nawr... Ti'n gallu ychwanegu di hun i... Una i crew yn chwarae neu general ar y Discord? Na ni crew yn chwarae. Okay. Dros, na i ail-hand up, na i gweld ti'n nawr. Okay, great. Right, nôl â ni. Canolbwyntio nawr. Audio... Josh? Ti yna? Josh, mae microphone ti ar mute. Felly... So fe'n mynd i gweithio os mae fe'n ar mute. Right, pam daw Josh nôl, dylwn ni fod yn ffain, gallu clywed. Os mae fe'n creu rhyw fath o echo horrible neu mae ddim yn swnio'n iawn, gael ni gwybod achos ni gallu swapio pethau o gwmpas. Fi'n gobeithio fydd i mi am nawr. Ydy. A fi just gyda, fi angen troi un yn off, o desktop audio gyda fi'n barod. Gwan, siarad eto, Josh? Siamai pawb yn y stream. Okay. Ia ma.
Os ti'n gallu siarad reit mewn i'r mic a credu mae hwnna'n digon clir. Brawd, fi gyda clust ffonau fi blaen hefyd. Oh, great. OK, so dyna ni. Croeso, Josh. Sorry, mae ffaff hwnna. Pawb ddim eisiau gwrando ar hwnna trwy'r dydd. Ond mae'n eitha cool i gallu sgwrsio a chwarae. Ydy, ben... A beth sy'n nice nawr yw mae Josh yn gallu darllen y chat. Dwi'n gallu canolbwyntio ar y gêm a siarad. A dys yn rhaid i fi troi pen trwy'r amser. So fi ddim yn gweld pan mae rhan fwyaf o streamers ddim yn neud hwn. Achos mae'n loads haws. This personal assistant. Wel na, achos ti'n cael y chat hefyd a wedyn gallwn ni swapio rhywbryd pam ti'n chwarae gêm. Credu mae'r ffordd yna'n neud e'n eitha cool. Dyna sy'n nice am bod yn rhan o'n chwarae. Mae yna tîm o'n i gyd yn cyfrannu a gallu just swapio o gwmpas. Fel yn y Warzone na lle o'n i ddim yn gallu achos o'n i tynnu llo. Oh god. A bydd e'n Mae'n syniad da, fi offi na. Ond fi'n mynd siŵr ffaith mor hir tu ôl ydw i ar y fideo, so os fi'n gweld, neu trio roi adborth os fi'n gallu, os fi'n meddwl fi'n chwarae fel yma. Mae cwpl o eiliadau falle, so ynglyn â fel yr actual i'r gameplay, ond mae'r... Does na ddim lag o ran y sgwrsio rhwng fi a ti, ond falle bydd e o ran pryd ti'n... Achos ni'n siarad trwy'r Discord, mae hwnna yn fyw, so bydd na ddim lag ar y Discord o gwbl, ond falle mae'r fideo ti'n gweld o'r gameplay bach. Wel, fi'n gweld ti ar y lefel nawr gyda'r piranhas o stuff, so... So bydd ni bendant ar yr un lefel, pa i ffonio yma. Ond just meddwl am... falle byddai'n marw a mae'n mynd, a beth ti fel, right, OK. So bydde ti'n falle trwy ymateb fi yn gweithio fe mas beth sy'n mynd i digwydd nes, ond dim ond. Fi dal lot o hwyl. Eto, fi'n cofio'r lefelau yma ar y PlayStation 1 a wedyn gweld yn awr remastered. Fi'n gwybod, mae'n hyfryd. Fi hanner ffordd trwy'r ail un, fi'n aros tan bod falle bydd hwn yn digwydd yn y lockdown, ond aros i wifi fi mynd lawr eto, wedyn byddai'n chwarae fe eto. Ti'n meddwl fel cystadleuaeth am wifi? So neu os bod fi ddim yn gallu chwarae drwy gemau, fi'n neud hwnna. Right, os yn mynd lawr, os yn ddim yn gallu gweithio. Mae'n nice i gael rhywbeth sydd ddim yn dibynol ar y we i gallu chwarae. A dyna pan fi'n mynd nôl at y gemau retro lot, achos fi'n credu, actually, mae'n digon i wneud y mobile USB tethering i gael ei wneud stream. Heb sôn am trio chwarae gêm ar-lein, plus trio chwarae ar-lein a trio stream, ond mae just yn gormod i'r i ffôn fi gallu ymdopi gyda. Ond fi'n impressed, though. Fi'n credu dyfel barhad yw'r neges. Damn. O ran gyda stuff fel yna, achos fi wedi dysgu lot trwy... Os mae cystadleuaeth o ran pobl gwahanol yn trio defnyddio fe, neu fel devices gwahanol, o ran ffôn, os ti'n troi off a wedyn troi ar, mae fe'n mynd o fel... Ti'n mae fel plus a 3 a pethau. Mae fe'n mynd o fanna i 4G. No! So dyna beth fi'n neud fel arfer, just cyn y stream. Datgysylltu'r Ethernet cable, achos mae hwnna'n ofnadwy, broadband. A wedyn just neud y trick yna USB tethering trwy'r ffôn. So os chi'n byw mewn lle gwledig, chi'n cael y cyfle i cael y Go Binge 3 plan sydd yn... Credu fi'n talu fel 40 pint, ond mae hwnna'n cost... Mae wraig i wedi cael yr iPhone eitha newydd. So mae fel contract, fi'n talu off... dyna'n lwcus. A fi'n talu hwnna off, plus cael y deal hwnna.
pam fi'n credu mae rhaid i chi byw mewn lle does na ddim fel... Y peth yw, es I o byw mewn ddinas pan o'n i'n byw yn... Llundain I gael popeth a Wi-Fi super cyflym a pethau. I wedyn nôl I byw gyda teulu ar ffarm. Mae fe fel symud nôl degawd, literally. Mae'n teimlo fel amseroedd dial-up. Wel, fi bod siarad chwarae Warzone y stuff yn ddiweddar. Mae Anna'n cael connection da, a fi just fel... Fi just yn cael 10 megabyte o download. Wel, y Jacob yn cwyno ynglyn â game FIFA fe, achos oedd e'n dweud oedd y lag mor wael, oedd e'n methu really chwarae, oedd e'n anheg, so gallai gweld bod hwnna... Sa'n credu mae hwnna'n esgus, achos mae ddim yn hoffi colli o gwbl. Wel, fi'n un peth, pan fi'n chwarae'r Warzone, mae lot o boys fel, yeah, it's always lag with you, isn't it? A fi fel, mae fe actually yn lag, fel. Mae'n just... Yn rhywbeth fel FIFA, mae bendant anna'n action da. Achos mae gyd am yr eiliadau yna, lle... Mae'n neud gwahaniaeth rhwng byw a marw. Yn dweud hynny, os bydde unrhyw fath o lag mewn hen retro game fel platformer, bydd ddim siawns o ti ennill. Achos mae'r gemau yna'n anodd iawn o ran cywirdeb. Fel ti'n meddwl gyda'r remastered o stuff, fel ma'n ei fod yn union fel pan ti'n neud y symudiadau, fel rai hi. Hwn yn remeindio fi o Hog Wild, oh my god. Fi'n gwybod. Fi'n gwybod fi gyda big love am Hog Wild, hwnna yw absolutely... A fi. Na'n hoff peth fi mewn game, ond y lefel ma'n doniol. Ydi. Yn sylweddoli, ti ddim yn y box perfectionist hefyd. Na, fi ddim. Fi'n trio, na I mynd amdano fe, ond y peth yw, mae rhaid ystyried, os ti'n mynd I colli eich... Fi'n gwybod chi'n cael diamond os ti'n cael nhw gyd, ond na, fi ddim yn bothered. Fi yn neud disclaimer cyn pob playthrough. Fi ddim yn trio am y holl things. Os fi'n cael nhw, ond y pwynt yw, os fi'n gallu curo'r lefelau I gyd. Fi'n mynd yn stuck wedyn pryd mae rhaid I chi cael nhw I gallu gwella. Ond na, Crash. Fi'n credu ni'n ffain ar game yma. Wel, gyda Crash, though, mae rhaid ti ddim yn cael pob box, mae rhaid ti fel mynd nôl I lefelau. Mae cael rhai stuff ar lefelau eraill yn lock o stuff fel arall, so... Sia'n meddwl pryd ti'n marw, as fi wedi gweld ti'n gwneud o na. Dyna beth o'n i'n trafod. Dyna ni. Fi'n meddwl ti ar 7 eiliad yw so it's not too bad. Wel, pam ni'n siarad yn gyffredinol am y gemau stuff, dwi ddim yn problem. Spoilers! O'n i'n gweud bod ffyr set-up ma, fi gadael neud quiz fi nawr, fi cael chat, gwylio Crash Bandicoot, life is good. Y quiz bron di neud ar gyfer dydd Mawrth I bobl sy'n eisiau muno. Fi'n mynd I rhoi spoiler fan hyn, I pawb sy'n yn y stream, chi wedi cael gwybod y topics. Yn hygion, ryddoriaeth o flynyddoedd 2000, ffilmiau Disney a gwybodaeth cyffredinol. Ffantastig. I aner falle arbenigaeth ti'n neud un game fideo un wythnos Morgan. Fine. Ti o beth, mae dy fi llyfr gwych. Dwi ddim yn Gymraeg, right? Ond o'n I ddim yn disgwyl efo bod. Mae fe'n wych. So, un o'r cwestiynau gallu ti ofyn. So, hwn, retro gaming, a bite-sized history of video games. Dyma fe, right? So, y peth am hwn, ges I hwn fel anreg o staff. So, ond chwarae teg, fi yn hoffi fe, fi yn mynd at a darllen gwybodaeth amdano fe. Fel, oeddech chi'n gwybod, peidiwch a edrych efo ni, ond beth oedd Crash Bandicoot 1 o ystyried top sellers ar y PlayStation 1?
Rhywbeth moyn dweud, yw e fel, it wasn't an instant hit. Sa'n meddwl oedd achos oedd e'n eitha hwyr i'r catalog. Oedd e ddim... Oedd e... Mae pawb yn meddwl amdano fe fel rhyw fath o mascot PlayStation, ond oedd e'n mascot hwyr. Achos oedd e ddim... O'ch chi ddim yn gallu cael e ar release. Dwi'n meddwl, pa gêm... Fi'n cofio Crash Bandicoot yr un cyntaf fi'n chwarae, yn amlwg o'n i'n beth i wir ifanc. Fi'n tra meddwl am gêm arall ar y pryd. Ie. Bydd e fel FIFA yn rhyw gêm chwaraeon efallai, sa'n gwybod? Na, ond beth oedd rhif Crash? Dyna'r unig gwybodaeth fi'n gwybod... O, beth fi'n neud? Sorry. Fi'n gofio stopio siarad fy'n ei gael ti'n neud y lefel. Ie, just a bit yma, just a bit yma. Ti'n gallu siarad, ddo, na i just... Neud canolbwyntio ar y bit yma. Is e? Ww, ie. Fel oedd y lefel ma'n rhoi trafferth i fi hefyd er tegwch. O! Ti yna fe? Credu mae rhywbeth yn yw. Na i ddim cymryd y risg. Felly, beth ti'n credu? Pa rhif oedd Crash un PlayStation yn y fel y charts o top sellers? Top sellers, fi'n meddwl bydd e... Fi'n moyn dweud fel, falle top 20, ond... Fe hyd oed falle ddim hwnna. Fi'n mynd siŵr i ddweud gwybod, hwnna'n un anodd i fi. Ei dweud ti? 8 fer? Iawn. Oedd e ddim mor isel. O'n i'n gwybod oedd e'n near y top, ond... Ti'n rhif un yn diddordeb, ti'n gwybod? So, o trio gweithio mas y stori, achos weithiau fi'n just ddim yn cymryd mewn y stori bit o fe. Fi'n trio canolbwyntio a gwrando, ond mae fe'n rhywbeth fel... So dyma yw'r boss level yma, KOMODO Brothers. So, beth sydd wedi digwydd yw mae Dr. Neo Cortex yn erbyn... Beth yw'r enw'r boi arall? Dr. Nitrous. Nitrous. So mae Dr. Neo Cortex eisiau help ni i brwydro yn erbyn Dr. Nitrous? Efe dyna yw stori yr ail Crash? Wel, peth yw, fi ddim yn gweud gormod as falle spoilers. Okay. Ar peth, i bobl sy'n falle heb chwarae fe. Cos mae gêm... Paid dweud te, sorry, dylen ni ddim gofyn cwestiynau fel hyn. Fi literally ddim yn gwybod o. Fi wedi cael ti canolbwyntio am hwnna hefyd, so mae hwnna'n anodd. Okay. So beth fi fod yn neud? Bwrw fe? Oce, a fi'n gweld y... Achos dwi byth di gorffen y gêm, fi di gorffen Crash nifer o weithiau, achos oedd e ddim yn un o dyfu pan o'n i'n tyfu fyny. So, fi yn teimlo tipyn bach fel mae'r lefelau yma newydd sbon i fi. Fi byth di chwarae KOMODO Brothers o blaen. So, mae yn diddorol. Just fel, fi ddim di gorffen Donkey Kong Country 2 a fi'n caru'r soundtrack a'r level design Donkey Kong Country games. So, fi yn eitha cyffroes, really. Os fi'n gallu parhau yn gyson i wneud yr Awr Retro yn yr awr ginio yma, fi'n credu bydd e'n eitha cool i gallu mynd trwy nhw gyd. A gobeithio, am y tro cyntaf, achos fi ddim di wneud nhw'r blaen. Ti di gorffen pob game, Josh? I'r un cyntaf, fi methu cofio'r ail, a fi bendant heb wneud y trydydd. So bydd hwnna'n eitha da er mwyn wneud fel stream, achos falle bydd pobl yn yr un sefyllfa. Right, Er wybodaeth, Thomas nôl. Na mi gael e nôl yn y Discord te. Dwi'n gallu gwahodd e mewn? Ie. Fi yn crew, ie. Ti'n gallu just tynnu fe... Wel, mae fe angen just gwasgu ar... Ie, ti'n gallu gwahodd fe fi'n credu, achos ti fel un o'r admins. Dwi'n gwahodd e mewn, bwyst fel... Be dyna fe? So, Thomas, fi wedi gwahodd ti ar y Discord. Sorry Thomas, ni ddim yn gallu cael yr... Wel, mewn ffordd mae fe'n eitha nice achos mae'n hawdd i siarad
a ni ddim yn llenwi'r whole screen gyda pennau mawr. Okay, beth yw'r botwm mwyn mynd fyny? O, un munud. A un o'r backward Yeah. Na, ddim hwnna. Hwnna. Na. Wait, Thomas ma. Bottom odd. Bywyd fi. Yeah. Yna ni. Here. R1 neu L1. Yeah, R1 oedd e. Yes. O'n i'n chwarae hwn ar efelychwr ar fy ffôn, right, am ages, na, ar y PSP, a achos yn y rai greiddiol, so fe'n rhoi fel tip sut beth i gwasgu mynd i fyny, so o'n i just yn mynd yn stuck yn meddwl oedd rhaid i fi ennill fel y diamantiau ym mhob lefel i mynd i fyny. So dim ond ers prynu Crash Insane Trilogy, fi wedi llwyddo i mynd lan lefel. Achos mae'r level design yn gwahanol i Crash 1. Mae Crash 1 mor syml achos chi'n dilyn rhywun llwybr. Mae'n debyg i Donkey Kong Country. Ydy, Hoffi yna. Dyna'n good topic fac yn podcast o, ti'n sôn am gemau. Yeah. Like, ni heb gwblhau. Bydd hwnna'n topic da, fi'n meddwl. Yeah. Pa gemau ni'n absolutely caru. Heb gwblhau. Yeah, heb gwblhau. Wel, fi'n credu achos mae fe'n ysgogi ni i falle trio taclo nhw a gweld rhwngthyn ni os gallwn ni cwblhau e. O ie. A rhannu tegaeth a phethau. Ie. Ie, achos wel, y diwrnod o'r blaen, oedd e literally, mae rai o'r gemau retro yma mor fel fussy ynglyn â beth a pryd i gallu neud. A i llawer o bobl, dyna pam maen nhw wir yn caru'r gemau, ond mae fe gallu mynd really rwystredig, yn enwedig pan chi'n neud ac just, fel, o ti gallu gweld, o dyfu fel banc o fel 30 bywyd, ond i lawr i rhywbeth fel 15 cyn gorffen y lefel yna. Rili fi oedd yr hen game Italian job. O'n i methu cael y minis yn cefn y bus a nes i roi lan ar y fe. Os chi di chwarae Italian job ar y PlayStation 1, hwnna'r absolute level fi'n cysau. Ie, fi'n credu fan o'n topic gwych, Josh. Achos mae pawb gyda'r stori na o gêm maen nhw just wedi rhoi fyny. A weithiau maen nhw'n gemau gwych, ond just yr un lefel na, chi'n mynd yn grac gyda'r pobl sydd wedi creu. Ti'n meddwl, mae hwnna'n rubbish. A fe'n spoilio'r gêm i chi. Fi wedi gwneud yna 2 waith yn yr un lle. Blimin... Dyna fel, maen nhw'n gallu dyfetha gwyliau haf neu gwyliau pas. Ie. Gan y glaw, bli, byd ymlaen o ran y lefelau. Chwarae gyda dy frawd neu rhywbeth. Ie. Bendant. Fion. Cofio, nes i Caeredin, nath o'r cefnither fi, oedd e yn hoffi stuff PlayStation, a ni just afo, fi methu wneud y lefel ma, a dim da fe memory card, nath i gadl yn y tŷ, ar ôl fel 2 awr, fe di cwblhau'r Italian job, a ni just fel, how has he done it? Ie. Ond beth ti eisiau fe wneud yw just wneud y bit yna chi ddim di wneud, a wedyn rhoi'r controller nôl i ti, ond mae'n anodd iawn i cael y controller nôl. I ni wneud hwnna, fi'n cwblhau rhywbeth, a fi just ddim yn arbed a gweud, reit, tro chi nawr. Helo, Rosin D. Diolch am... Dyna pryd mae chwarae'n troi'n chwerw. Hei, Rosin D. Mae Rosin D yn keen i fod ar podlediad a wneud y syniad na hefyd, so gallai bod ni'n o'r gwesteion un wythnos. Sorry, bydd hwnna'n go. Just fynd i'r topics fe, fi fel... Mae'n loads. Fi'n credu, ond mae'n defnyddiol nawr i just trafod stuff fel hyn. Cyn... na. Lawr y sync. Mae streams yn ystod y dydd yn dieddol o fod yn dywelach yn nhw, felly... Ydy, ond fi'n credu mae wneud amser cinio yn oce. Achos ni di... mae fe'n gweithio, a achos dwi'n rhoi y fideo allan wedyn cwpl o ddyddiau ar ôl ar YouTube, mae'n ffordd o falle
cyrraedd fwy o bobl ar platfformau gwahanol. Right, rwy'n bwrw hwnna lawr de? Na. Hwnna. O, jyst i'r ochr. Ond ie, fel arfer, os mae pobl yn gweithio, so nhw'n cael ryddid i gwylio, ond am just awr, nhw'n gallu cael getaway gyda cael awr allan am bwyd a gwylio rhywbeth. Yn torri fyny y gwaith cyfieithu ar hyn o bryd, yr awr yma. Sut pan fi'n mynd? Mae'n oce, mae fe just... Mae rhai'r pethau chi'n creu o'r newydd, achos neu chi angen meddwl, does na ddim gair union, ond chi angen fod yn eitha dyfeisgar neu creadigol gyda beth yw'r ffordd gorau o wneud e. O, na! I fod yn ysgrifennwr da, i fod yn gyfieithwr da. Ie, fi'n credu, ond na, fi enjoyo fe. Fi di wneud, ma' na sgiliau chi angen, skills y cymeriadau. Fi di cyfieithu nhw i gyd, a fi di cyfieithu'r holl enw'r cymeriadau'r gylynion. So tua fel 100 i gyd, felly o nhw. Mae'n ambell i beth. O'n i'n dweud, o'n i'n gofyn, oedd e'n handi actually i trafod ar streams y pethau, gofyn beth bydden nhw'n credu bydd yn option, ond geiriau nes i drafod ddoe oedd teleport, so nes i ddweud o adleoli. Hwna'n fwy fel relocate, ond does na ddim gair am teleport yn Gymraeg. Dweud rhywbeth fel teleleoli. Be ti'n dweud? Sori, fi ddim wedi clywed fan'na. Teleleoli. Teleleoli, oce. O, fi'n So fel gair o Hawaii. Teleleoli, ie, falle mae'n re-Hawaiian. Fi'n hoffi e, mae gyda fe lilt neis. Teleleoli. Fel Lilo and Stitch. Beth am, oce, y gair arall oedd overdrive. So gorgyriant, ydy hwnna'n swnio'n lame neu? Mae hwnna'n swnio'n neis. Gorgyriant, mae'n kind of yn neud yr un fath o job fi'n credu. A beth oedd y trydydd beth? Fi'n cofio yna. Actually, na i cael e fyny. So, beth oedd e? Skills. Na, nes i gweithio fe hwnna mas, actually. Na, blowtorch yw lamp losgi. So, oedd hwnna'n ffain. O'n i'n eitha hapus gyda hwnna. Ond, ie. Os mae pethau'n dod i fyny, falle na i pigo brains chi'n ystod. Tiod. Amseroedd fel hyn. Mae'n handi. Be'n union yw'r project, Morgan? Fi'n methu dweud ydy. Na, mae just achos... Beth yw e? Mae fe'n prosiect cyfieithu 30,000 o eiriau a prosiect cyfieithu game fideo sy'n mynd i bod allan ar y Switch yn y haf. Ond fi'n methu beth yw e. Datblygwr o Gymru neu... Na. Adol. Waw. Adol, efe? Ie. Fe newn gael y chat Ross yn di dweud, rwy ddim yn siŵr rwy'n gallu siarad Cymraeg am awr, fi'n meddwl yn dweud am y podlent. Right, fi'n siŵr mae'n gall. Falle nawn ni wneud hwyrach ymlaen, pryd ni wedi cael llawer o marfer, mae wedi bod yn gwylio fwy o streams a bydd e'n ffain. Ni wedi bod yn sgwrsio'n Gymraeg am fel mwy na awr ddoe gyda Lynette Cosplay Ross yn di, so tiad, fi'n siŵr mae gyd yn mynd i dod nôl. Mae pawb yn bach yn nerfus os ni ddim wedi siarad am spel, ond mae hwnna'n naturiol. Paid ar... Cer amdani, cer am swydd, cer am brintisiaeth modern. Brintisiaeth modern. Waw, oedd y ysbysau yna'n da. Wedi ymdreiddio mewn i'r psyche rhywle. Ie, mae fe just fel autopilot, fel robot. A dwi ond yn gwybod hwnna, achos oedd hwnna'n hysbys cyn pam fi diw. A ti'n gwybod ti'n cofio ambell i beth weird? O, ie.
A pan o'n rhoi gwylio hwnna yn yr ysgol weithiau, o'ch chi jyst yn... Oedd e fel arfer yn rhywun wedi tapio fe ar VHS. O, a Esbonec yn 1998 neu rhywbeth. Ie. Reit. Sylwadau i wneud ag ati. OK, diolch Thomas am popio mewn. I popio mewn dros fy mrechdan. O, lyflu. O, diolch. O, oedd yna hyfryd. So, ie, hwyl am y tro, boys. Hwyl, Thomas. Ta-ra. Siarad i wedyn, Thomas. Dda. O, mae lefelau sewers yn horrible. Ie. Ach, fi newydd gweld nawr. Dwi sôn am cyfieithu ddo hefyd, fel pan fi'n neud y quiz nawr, mae rhai bits fi jyst fel oes na gair Cymraeg am hwn. Tegwch, mae Thomas yn rili dan ffindio geiriau Cymraeg i fi. Fi jyst fel un fel, fi'n ar Wikipedia stuff, fi jyst fel, fi'n ffindio jyst mae gair Cymraeg yn... actually, fi dylai ddim dweud acos gwna'n rhoi ateb i ffwrdd. O, na, ffaid. Mae jyst rhai geiriau, fi jyst fel, ddim gyda clem. Ie. Na, fi'n gwybod. Y pwynt yw, mae ambell i air, so chi wedi... Tiod, hyd yn oed os chi'n googlo fe, neu edrych ar y... Beth oedd y gair ddoi ar sioe Lynette? Fi ddim yn siŵr, fi ddim yn cofio. Oedd ambell i broblem gyda'r audio fi ddoi ar Twitch, ddim yn gwybod pam, yn gwylio sioe eraill. So, falle nes I golli'r bit yna. Ar I heb gwylio sioe. O ie, fi'n cofio'r gair nawr. Naeth Lynette dweud organisio, achos oedd I ddim yn cofio'r gair am trefnu. A dyna beth o'n I gyd wedi cytuno bod gair organisio lot gwell na'r gair trefnu. Fi ddim yn gwybod os mae hwnna had to be there moment neu beidio, ond oedd e'n ffynnu I ni. Mae rhoi o ar unrhyw beth yn Fine. neud yn gair Cymraeg, so fi'n hoffi hwnna. Ie. Pan mae fi y Ceredigion, fi ddim yn gweud fi'n rhoi alwad, dwi'n mynd I ffonio. Fel, ffonio. Dwi'n mynd I ffonio rhywun. Ie, ffonio. Byddwn ni'n dweud hwnna, yn y swyddfa hefyd, ond mae rhaid I fi ffonio rhywun. Byddwn ni ddim yn meddwl... Beth i'n ei gyda pob gair ddo, achos os fi'n yfed, fi'n methu gweud o fi'n mynd I dringo. Na. Mae'n ei synwyr. Ti'n pigo geiri... So mae organisio, hoffi hwnna. Na, oedd Lynette yn keen I fod ar y podcast hefyd, a mae hi'n neud loads o pethau diddorol iawn gyda cosplay hefyd, a mae'n dylunio pethau hyfryd. Mae'n artist. Oedd e'n cool gweld. Oedd e'n eitha... Achos yn ystod... O'n i'n cael bach o fwyd. Neu bwyd o'r plant o'n i'n dweud. Mwy na hynny. A... Oedd just gwylio hi ar y bach yn dylunio rhywbeth yn really neud chi ymlacio. Stuff fel yn clas ddo. Ie, fel ASMR yn dyw e, fel just like relaxed a... Ie. When ti'n troi pen, ti'n neud rhywbeth gyda plant ti, a when ti'n troi nôl, maen nhw wedi creu rhywbeth wedyn. Ti'n meddwl, what? Mae'n wedi cochi. Ie, mae Ross yn dweud dwi'n mynd I twitcho. A wedyn mynd I dweud rhywbeth arall wedyn, ond ti'n gallu darllen e. Ie, fi di e. O na. Fi ddim yn meindio y marw yn y bit yma, achos chi'n cael ail troad ar wneud e. Ti'n fel bonus rounds, fi'n credu ma'n eitha cool. Gada just neud your boxes top na, like one by one. Hedwad, fi'n cael chat, so neis. Ie. Fi'n meddwl un wythnos byddai, game y fideo. Falle byddai'n rhoi hwnna yn y sgwrn, falle, os mae rhywun gweud awgrymu.
O ie, dy roi beth Teg. bynnag ti eisiau. Fi di trio roi tabs a channels gwahanol. Ys ni'n mynd gwybod, pan ydych chi'n cwestiwn mewn ddoe, nes i edrych am subthread os yna un am cwestiynau, so ni fel, o, dwi'n rhoi yn y lle gywir. Beth nawr? Pan nes i roi cwestiwn mewn ar y Discord ddoe, o'n i fel, nes i cael look i weld os yna sub-chat O, right, am, yn barod. Ie. Okay. So, sut fi'n mynd dros y bocs yma? Rhaid fi wneud y trick yna. Anna mynd nôl, ti'n bounce ar y box a mynd lan. Oh, right, okay. Okay, mae hwn yn neud synwyr i fi nawr. Yep, diolch, Josh. Fi'n like 7 eiliad jol ti, fi'n gwy'n fi'n gweld e'r rwyd. Dwi'n ofalus gyda box gwyrdd da. Yeah. Yes, fi yn copio lefel ma. Oh, na! Weithiau mae jyst angen cymryd y hit gan acw a just cario ymlaen mynd yn gyflym i gwneud y mwyaf o'r cyfle! Mae fel ser, efe, yn Mario Bros. Os ti gyda seren, ti'n gallu just bod fel invincible a bwrw... mae hwnna'n handi. Byddai dal yn meso fel anna. Oh, damn. O, mae hwnna'n syniad. Gadael nhw dod, a wedyn bwrw'r gweddill. O, os fi'n marw nawr, I'll just neud y tri. Pam fi ddim wedi meddwl am hwnna o'r blaen? Doi. Ooh, tricky. Oh, come on. I suppose dyna pam ni wedi lleoli'r acw mask yna. Yeah. Ni ddim wedi gweld e. Oh! Oedd hwnna'n anodd. Oh. Frwystredig o'n i'n mynd i ddweud. Frwystredig. Ond mae'r gair mor hir, mae'n cymryd fi amser i ddweud. Frwystredig i ddweud? Frwystredig, ydw e? O na, so hwnna'n gair. Frwystredig. Fi wedi gwneud gair fyny, rwystredig. Nes i just dweud frwystredig. O, o'n i mawyd, nes i'n clywed e. Na, literally, nes i just creu gair hunain i fyny. Oh, dear. Frwystredig. Oh, god. Rwystredig. Beth yw gair graff? Gyda dechrau gyda Oh! Oof. Diolch beth. Oop. Oop. O na! Diolch Rosin di. Gwrach chi yn y stream nesaf gobeithio. Ok, dyma'r un. Boom. Ac eto. Dysgu. Dwi'n dwetha. Booga booga. O, dyna sut ti'n neud e. Mae rhaid bwrw fe mewn i'r... Ok. O, yn hoffi'r fi yna. Gydau... Beth oedd y gair? Ti'n dweud gynnu? Am blowtorch? Oh my god. Ti'n cofio hwnna? Be nes i, Mae dweud ti achos... Ie. Lamplosgi. Amplot, o'n i nes i cymlethu fe eto. Ok, fi angen mynd nôl nawr. Oh dear. Beth? Hwnna'n harsh. Oh dear. Right. Dyna ni, ffordd yma, yw'r unig ffordd.
Yna'r peth rwy'n se, ti'n gwybod fyna, mae yna 2 bocs fel, a ti'n gofod mynd i bwrw fe rhywle arall cyn gallu dod nôl. Ie. Oes rhaid? Os ti'n moyn fod perfectionist... Na, fi ddim, so... A nid os mae rhywun yn gwylio. Ie, fi'n gwybod, ie. A mynd moyn chwarae, bydd rhaid ti ffindio un o'r boxes... hwnna. Oedd hwnna'n... O. Daro. Ydy e'n cofio'r... Bydd e'n cofio'r ffaith o fi di cael... Na, mae rhaid fi wneud y to, os e. Fi ddim quite yn siŵr sut mae hwnna'n gweithio. Oes rhaid i fi wneud y 2 rhan to, neu dim mynd i cofio nes i gael e tro diwetha? Josh? O'n i'n meddwl falle mae'n hofio achos ti ar yn cael checkpoint cyn i fe cofio eto. Okay. Ac Okay, so fi'n mynd y ffordd wrong nawr, te dwi? Na. Wel. Ydw. Ond fi eisiau'r acw mask yna. Ie. So fe'n gwastraff amser llwyr. Bydd yn handi cael e. Ydy. Rhaid, nôl. Mynd nôl yn yno, dda. Yn y bit yma. Fi'n gwybod mae yna rai levels ar y design lle chi yn redeg y ffordd yna. Oh! Dwi'n unluckus. Efo ni'n cael cyfarfod bach mewn chwarter awr, dydi? Ydy. Ni'n colli trac o amser. Fi'n gwybod. Fi'n med. Right nôl nawr yna. Right, sorry am hwnna. Iawn. Nôl yn y gêm. Oh, yay. I'm good. A dyna ni. Hey, beth mae fe mynd i ddweud nawr, rhaid dwi trio... O, hi, Coco yw chwaer. Nid Go chwaer. chwaer, ddim cariad. Rhaid cael... Cariad yw'r un cyntaf, dyma. Right. I'm not sure, but Cortex might be trying to... Right there, so... Bear down. Ydy'n un o'r... O, y rai... Yma. Fi cofio, cilch yw i neidio'n gyflym. Ddim neidio'n gyflym, ond redeg fel boost. Cyrdi. Mae'n pŵl y bit, ie, ar swen y dy fe, mae'n reidio. Ww, mae rhaid neidio lot yn gynt.
Fi'n gweld gwahaniaeth mawr rhwng y dau game Crash Bandicoot o ran faint o fywydau chi'n gallu casglu. Oh, yeah. Ie, mae lot haws yr un gyntaf. Ond falle mae tueddiad i fi teimlo fel yna, achos dwi'n gwybod y tricks a lle mae'r bywydau a lle mae'r pethau arbennig yn yr un gyntaf, a fi ddim yn gwybod yr un manylder yn yr un un. Ar y fe chwyth o weithiau, i went to, oh, that's na ble mae hwnna. Yeah, exactly. Fanna'n lwcus, yes, continue. Parhau. Oh dear. Crash cubed. Dyna oedd y... Good. Right, mae rhaid aros reit tan y eiliad olaf. Neu, dwi'n dysgu fe o... Just yn cofio pa rai sy'n mynd lan, yeah. pa rai sy'n mynd lawr. Right, lawr siwr bod. Yeah. Oh. Gosh. Oh. Pwynt yw, ti'n methu clearo lefel yma heb defnyddio'r boost. Ond os ti'n boostio'r gormod, sa'ch chi'n mynd i ennill chwaith? Ah. But like... Yes, continue point. Wow. Nitro. O, ddim yn agos. Oh. Ni'n mynd am yr holl. Dwi'n gwybod bod nhw yna, ond... Dim problem, Kieran. Croeso i stream. Fe siŵr fod byddai'n neud un lefel arall yn dibynnu. Ond ia, bydd rhaid i fi gorffen nhw'n da achos mae dy fi cyfarfod. Ond, chi'n gallu dal fyny gyda'r... Ti'n gallu ail-wylio stream neu mewn cwpl o ar Twitch. Neu chi'n gallu ail-wylio fe ar YouTube mewn cwpl o ddwrnodau. So mae policy, o'n i arfer wneud restream a wneud streamo fe mas i cwpl o lefydd yr un pryd. Ond ers cael y... fi'n gysau lefel yma Twitch affiliate, maen nhw'n fwy ffyslyd gyda bod yn exclusive i Twitch, ond chi'n gallu wneud hwyrach ymlaen gyda YouTube a bethau. So... Wee. A ffaith mor gyflym y diwrnodau mynd yn y lockdown ma hefyd. Be nawr? A ffaith mor gyflym y popeth yn mynd. Oh ie. Fel yn y lockdown stuff, fi jyst fel... Fi'n jyst fel coelio peth. Rhaid chi clirio fe'n gyfan gwbl, ti'n methu bwrw... Okay. Right, just mynd i'r ochr. O na, mae fi'n gallu symud i'r ochr heb. Whoops. Okay. Yn dweud ddoi ma, neud synnau od yn helpu chi canolbwyntio. Gyflawn i'r dasg. Pan ti smasho, wel, gwasgu'r bottom o'r controller gletach, mae'n neud i'r car neu person ti'n mynd yn gyflymach neu bwrw. Bendan. Facts. Pawb yn gwybod hwnna. Tricks of the trade. Life hacks.
sut mae gwaith ti'n mynd, Kieran, mae gyda Kieran gwaith cwrs bac na ddim bac gwaith cwrs bac a mae fe wedi penderfynu dewis pwnc o gemau gyda fersiynau Cymraeg i gemau nice. fideo Cymraeg, so o'n i wedi rannu cwbl o fel ar y rester, ond good, watch this space, dyna gyd fi'n gallu dweud. Fi'n eitha wael gyda gwybodaeth that. Like, gemau sy'n cynnwys pethau o Gymru, fi'n gwybod, ond like, actual gemau Cymraeg, fi angen cael bach o dealltwriaeth. O'n i dweud... Oh! Yes! Sorry. Fi'n dweud, na i probably gadael mewn cwpl o funudau jyst i fynd cyfarfod so byddai'n gallu rhoi... Na i roi heads up a gweud beth ti'n dod, like, 50 munud yn ôl. Na, mae'n iawn, wel, unwaith ni'n neud lefel yma, na i gorffen achos fi'n trio cadw at yr awr. Just achos mae pobl siŵr o fod angen mynd nôl i gwaith hefyd. Dwi just fel, ni angen. So, dim stress. Right. Our bonus level, here we go. Yeah. Oh? It's really gweud fel o rhan thick rival game fel eto biased ond fel Assassin's Creed Black Flag er enghraifft, boi o Gymru is like I love this game. Yeah. Game newydd na sydd wedi dod allan fel a bydd y trailer gyda cerddoriaeth Cymraeg yn i fel... O ie, mae nhw gan Wales Interactive a cwmni dau bana. Mae fe'n rhywun dwi'n cysylltu gyda. Mae wedi bod ar restr fi wneud, ond wedi bod yn rhoi off. Mae gor poeni am wneud, sa'n gwybod, just ddim dod rownd i wneud e. Ond mae hwnna credu unwaith wedi sortio'r cyfieithiad yma mas. Fi'n credu na i mynd at Wales Interactive wedyn achos nhw yw'r lle... Wow! Maen nhw wedi gyda Don't Knock Twice a Master Reboot hefyd. Reboot. Maen nhw'n wneud Right, fi angen gweld ble mae'r monkey yma'n mynd. Dyna'r thing, fi wedi colli'r masks na. Mygydau, sorry, ddim masks. Mygydau. Ie, yn i gweud, anffos, fi angen just cael popper, fi sa'n cael 2 minutes gyda cyfarfod, so fi angen Yeah, of course, yeah. Okay, pob hwyl, Kieran, ddim Kieran, Josh. Fi'n darllen gwybodaeth Kieran a fi'n gweld ti, confusing. Yeah. Diolch yn cael fi Byddai yna nawr, fi jyst yn mynd i gorffen lefel a mae'n gallu safio fe. Na i weld ti o cymryd na i weld pawb arall yn fian. Okay, cool. Diolch, Josh. Dio. Ta-ra. Ti'n gallu neidio
Diolch yn gall. So na i aros I fe mynd y ffordd arall. Wedyn neidio ar ei ben. Yes! So ie, gobeithio gwelch chi yn y stream nesa. Byddai nôl nawr dydd llun. Fi ddim yn neud unrhyw beth dros y penwythnos. So cael penwythnos gwych a na I weld chi dydd llun amser cinio yn yr Awr Retro. Right, ble dyn ni? So... fine. So mae hyn yn ticio draw yn neis. 29%. Ie, dim problem. Fi'n mynd I trio cadw fe o gwmpas chwarter I 1 I 2, rhywbeth fel yna. Felly 1 tan 2 slot yn bendant. Felly ie, diolch am wylio. Na I weld chi dydd llun. Gobeithio. Ar gyfer parhau gyda Crash Bandicoot 2. Cadwch yn saff a na I weld chi wythnos nesaf.